Good morning. Aji bi sob laga opor te Jisu Krista laga khushi salam janai di ase. Aji toh ami khan second wala service tu lobo. Etu nimite family members, ami koa nishina, ami khan para toh sob tu camera tu capture kuribole napare de. Hoile bi ekdam memory nimite ami khan ena birai ase de, ami khan enaka jai ase de koi kena dikhai dia ase apni khan ke. To first para last tak, first para last tak sob tu service khan loi dia. Etu khan para dikhabo napare. Etu nimite bia napabi koi kena apni khan ke bi etu janai dia ase. Aji bi ami khan khata khata para hoile bi aji la din te kinaka kuri ase, kinaka loi ase, etu olop olop ani kena dikhai dibo. Etu nimite sai thakibi koi kena etu bi janai dia ase. Pani bi bishi giri kena ase ami khan phale. Jagale rat bhor pani giri kena kunba kunba jaga te toh landslide hoi kena bi ase. Utu rasta phale sabi toh bishi landslide hua laga jaga khan bi dikhibole pari kena ase. Aji bi biswas ase, Isor ami khan lote ase, bishi Isor para kam kuribo koi kena. Etia jai ase. Etia suru ase de. Second. Aji toh din bishi bhal ase. Utu khan toh sabi, ghor banabole laga jaga nishina bi nai de, hoile bi eman rangkhang rangkhang de ghor bana laga ase. Etu bishi ghor khan ase. Dekho. Ya. Etia jai ase. Etia suru ase de. Second. Praise the Lord. Kunuba tu mangtang, Ao kotha tu mangtang koi, himang, etu pabo. Kunuba tu prophesy kuribo. Kunuba tu dedicate kurina, bhal kurina pokta dibo. So, sa nilam, apna dedicate kuribo. Khatta para pray kuribi. Isor naam te sapha kuri ase. Tai ke toh olop time lobo de. Time lobo tai. Tai khan nisna toh side kuribo. Kunuba prophesy toh counselor khan dedicate kurina pray kurina kotha. Deacon khan pray kuribi, pray kurina allow kurile. Kunuba toh prophesy kuribo etu khan. Brother Tom, etu manu prophesy kuribo. Etu khan olop. In the name of Jesus. Hallelujah. In Jesus' name. Father, I release the power in the name of Jesus. Oh, fire in the name of Jesus. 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 Oh, glory, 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 glory. Hallelujah. Hallelujah, hallelujah. I release the fire in the name of Jesus. dikhi ase, moi laga kotha sona bi de. Tai karne etu biya lagise la. Ha, moi bi pala de ase. Sabi, photo, eko nohoi. Tai laga friend howa para, usa tu hui dise. Hoile bi, eko nohoi. Ena jai dise, buji to. Na. Yate tak tu pahunchi jai, hoile bi, tai la sathi hoi jaise to. Etu karne olop control kore, control kore. Holy Spirit, Probito Atma tu control kore. Aru Probito Atma nathaka tu phat, phat, phat kuri de. Chakra kore. Na, etu gussa laga atma tu Saitan laga atma ase. Dei, kiman manu gussa ase. Etu tu eni nohoi koi. Aji etu rati khetabo lage. Apna ke control kore, apna bi jane. Ketia gussa hobo, bhal bhal koi di to, kiman maintenance kuri na ahile bi, ek bar gussa howa laga etu pra sob uri jabo, manu ni jai jabo. Dei, gussa howa to Saitan laga. Ha, etu sakuri ase. Ha, aji manu bi sakuri laga kotha ase. Kiman pray kuribi, prayer center jai kena kiman pray kuribi, kiman counselor hoi kena berai dibi, kiman speaker hoi kena aji rati nisna, moi nisna preaching kuribi, kiman reverend pastor hoi kena awaz bi change hoi kena, "Hallelujah, praise the Lord, hallelujah." Isor ke bi enaka helai dia, manu hoi kena awaz ja, awaz, mon pra biswas tu nohoi kena. Hey, ya, koi kena ekdam manu ke acting kuri kena hoile bi. Etu sakuli laga atma thakise koile, anytime tai biya kam kuri ase. Sakuli laga atma thakile toh kiman pray kurile bi piche te sukut nutun nolabo. Na, manu laga maiki logot, manu laga mota logot, anytime sorom bi nai. Niju maiki rakhi na, niju mota rakhi kena, na, aru niju laga life toh Isor pra bona ase nohoi na, chukra chukra khan bi. Etu sakuli laga atma ketia ghusibo, anytime, any place, anywhere. Meh, meh, koina berabole ase. Ha, buji ase la? Sexual immorality, randi baji kam kura na, biya kam kura, etu ase. Ketia sakuli thakibo, aji rati pray kuri kena bi ghurai kena etu sakuli logot berai jabo. Ha, etu ase to. Ha, ajikali women leader khan sob jai khatam hoise. Sonari par hoi kena na, kunuba jaga te na, aru youth director khan bi na, pipe te loi kena jai jai. Etu tai khan laga galti nohoi. Bishi pastor khan, preacher khan, sakuli logote berai diye. Bishi sosan numan, sosan bahan na, salom bi salom na han. Ei man deacon kam, pastor kam, missionary kam kuri kena bi, etu sakuli tu ase to, kheta nai to, hoi na nohoi? Hoi na nohoi? Etu ase. Sakuli karne KNSK bi jhagara. Etu sakuli karne KU bi jhagara. Etu sakuli karne, ha, police khan bi kiman bi dhuribo na, mota maiki khan bi. Hoi na nohoi? Ketia etu sakuli, sakuli tu na, aunty ase, uncle ase, apna la pastor ase nohoi. Anytime, anywhere, any place, sorom nai. Meh, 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 dei, huni ase na? Buji ase na? Confuse ase, aru tip di jabo dei. Light on kuri. Moi sob kuri dibo. Sabi, ketia etu sakuli laga atma thakibo? Designation pra nohoi, title pra nohoi, sakuli laga atma ami khan ke thakile, preaching kuri kena bi etu kam kuribo. Pray kuri kena, prayer center pra kuri, korai kena bi, etu rati bi sakuli logot berai ho. Etu tu satanic laga atma ase. Etu karne bishi police khan etu sakuli karne salary bi maiki osor te loi kena nai to. Ami khan nohoi, alak khan koa. Etu sakuli ke ki khotom. Uncle, uncle, uncle koa karne na. Ayo na. Uncle, eh? Ini koa. Uncle, koile kunuba na, ekta chukri pra khushi pa nisna. Ami khan laga bosti te, ar na koa tu na, ami ikra he ase, koa nisna na. Koa tu ne, ar tu olai dise, etu nisna. Kuri dilo. Etu tu apna laga galti nohoi koise, Bible te ase. Kuch to dal mein kuch kala hai. Something is in you. Aru ami khan Isor kam kura khan ke bi etu sakuli thakise koile alak berai koa tu. Na thaka tu na. Nicodemus nisna rati te berai. Hallelujah! Praise the Lord. Etu sakuni laga atma ketia ghusibo, theologically etu bia kam kuribo. Then, bishi preacher, bishi footballer, bishi singer, bishi salon da saloni khan, bishi police khan, bishi police laga sahab khan. Etu sakuli para kuri ase to. Police la officer khan sakuli logot thaki ase, etia bi. Kiman bi kandi ase, etu sakuli karne. Aji etu sakuli to apna ekla thakam te kam kuribo de. Apna duijon ekla thakam te kam kuribo. Etu sakuli kile thake? Apna la hat, apna mon to eni chai na thake. Kile? Apna bishi kandi na pray kore. Isor laga sakhi dia manu hoile bi. Kita sakuli laga atma thake. We are going to do that. Etu kure. Etu atma to pray fasting kuri na jabo. Etu to hatao lage. Out! Olabi! Kobi ate. Last second te. Muk te. Kita ami khan laga jipa te, muk te, Satan laga atma, snake pra aha, yate hoi jabo, mota ke hisab nai. Ekdom tak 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 mari dibo. Maiki ke bi tak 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 mari dibo. Hoi na nohoi? Tai laga sathi khan ke bi, aya, apna pra, apna ke, tai pra enaka koise, ketia kurai dibo na, kali morning ketia punchibo na, eko nohoi. Tai ki kobole ase, kobole dibi nohoi na. Aya, gastric wala toh etu rati ghumabi na. Aya, aya, koina, jai kena, hey, Simyu, apna pra enaka koise, koise na. Apna enaka koise na, ami ke ki karne koise na? Koina, chakra ko, etu niche te, hey, hai, tai ki kobole khan sob mari dibo, mari di kena, tai toh etia toh hoise. Mon halka toh sob di dise. Hoi na nohoi? Tai toh hoise, ekdam mon bia hoi kena thake. Hoile bi kita bazar te next day te log pabo. "Ai, Simyu," koile tai kotha nokobo. "Aya, ha? Tui toh kile bia pai? Moi toh na, moi ki bia ase? Moi toh sapa ase." Ha? Sob tai ke ki dile, moi toh ki sapa nohobo? Hoi na nohoi? Etu sobse manu etu khan logot nimilibi. Moi tu na, moi sapa ase, moi ki bia ase, ki yate pra hai ki hobo? Moi yate pra time pai. Yate pra hai to. Moi sapa ase, moi ki bia ase, misa. Nimilibi etu khan logot. Bia ase to. Tai laga lips te Bible pra, tai kinaka kinaka khulibi, Luke chapter 8 verse 2 te, tai laga jipa te, pu ase koile to, snake. Sa, de, etu kita hobo, manu ke kamuri na, kak, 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 kamuri. Manu kandibole de. Etu ase. Etu tu kile tai hodai meeting te bi etu manu ahi ase koile toh, aji khabole ase. Enekai kobo, sipai khan bi na, aji bi tai ahi ase, khabole ase. Kiba nohole kiba mon chakam kuri na jabo, aji la meeting toh khaya, hai na nohoi? Ene maiki khan meeting time te bi kobo. Etu ama ahi, aya, aji toh chakra bole ase. Ene jani jai. Smell pra he, tai la mukh te ahi na, hoi na nohoi? Bera bi alag bera. Etu sob tu kile koile, tai laga jipa te Satan laga atma bohi jai. Jipa te kitia Satan laga atma bohi jabo, manu ke chakra hi chakra kuri thake. Etu koi. Etu kun ase, apna lips control kuri na para. Etu toh bia ase. Sabi, ami khan bosti laga ase. Aru challenge ase etu. Ajikali etu pabole bishi tan ase. Flipkart te bi napabo. Amazon te bi napabo. Etu last ase. Moi matric college pass hua te khai dise. Etu jaga aru bishi taste. Ajikali etu chingao laga ase. Iman bishi na. Etu napai. 5G hali kena Google te sai kena napabo. Chingao te last ase. Direct original. Buji ase? Tai koa na, ki dile bi khai. I miss him. Biya dile bi khai. Ekdam gunda dile bi khai. Biya biya chis dile bi sob khai. Complain hi nai koa. Tai na? Kitia etu kauri laga atma mukhi ase na. Ajikali apna khan khalai na. Kau na khalai bi iman healthy ase, bhal ase. Itu puisa para master degree khotom hoi kena preaching kuri ase. Salute di ase. Hoile bi tai la kisa koa ase. Itu gahori tu na, sika bi, talab bi, tamun bi, biri bi, sob tai khai. Dei, sob tai khai. Sob tai khai. Aru itu ki khai? Hoile, sunflower bi, mutu bi, kani bi, sob tai, eku complain nai. Sob khai. Itu manu bacha para khai ase itu. Alag para nohoi. Gahori kutta para kha nohoi. Manu para khai ase to. Nijor jonom kura bacha khan osor te dustbin. Dustbin rakhi. Bacha para achimon bi sikhi ase to. Learning something. Moi piche te olop dekham. Ena hoi kena sob khai. Itu tu manu bacha para kile khai koile, tai ke gahori bacha, gahori laga atma ketia ghusi jai, gahori laga atma meaning Satan laga atma ketia ghusi jai, tai eni sob khai loi. Itu